Okay. Yn y fideo yma rydw i am newid ffracsiynau cymysg i rai pendrwm. Mwyn wneud hyn, allwn edrych ar 3 cyfan a 2 pumed a tynnu bar 1, 2, 3 a wedyn torri hwn mewn i pumedau. So 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A wedyn mae gen i 2 pumed ychwanegol. So os mae rhywun wedyn yn gofyn sawl pumed sy'n ei gyd, mae hwnna 5, 10, 15 plus 2 sy'n gwneud 17 dros 5. Nawr, weithiau, pan bod y rhif cyfan yn mynd yn fwy, mae hwn yn mynd yn gymleth a mynd yn anodd i chi dynnu diagramau. So yn syml iawn, allwch chi cymryd y rhif cyfan, lluosi fe gyda sawl darn, sef y ffracsiwn, yr enwadur. So yn achos sy'n mynd i 28. 28 adio y rifiadur yw 30, felly mae'r ateb yn 30 dros 7. Draw fan hyn, 5 lluosi 3 yw 15. 15 adio 1 o'r top yw 16, felly mae'r ateb yn 16 dros 3. Yna 2 ffordd gwahanol, un yn fel diagram a llall yn gyflymach. Nawr mae'n tro chi, ceisiwch chi newid y ffracsiynau cymysg i rai pendrwm. Mwynhewch.